J'ai poignardé ma sœur avec un regard qui valait 1000 couteaux. Mais elle a souri, révélant mes millions comme un trophée volé. À table. Lors de ce Noël maudit. Elle a balancé. Notre cher frère cache 12,6 millions d'euros. Hérité en secret. Et toute la famille. Ces vautours affamés. S'est tourné vers moi. Les yeux luisants de cupidité. Mon cœur battait comme un tambour de guerre. Comment en étais-je arrivé là? Moi. Alexandre Duval. Architecte discret à Paris. J'avais toujours porté le fardeau des secrets familiaux. Notre père, un magnate de l'immobilier décédé il y a 5 ans, m'avait légué cette fortune en cachette, me faisant jurer de ne rien dire. Protège-les d'eux-mêmes, avait-il murmuré sur son lit de mort. Mais ma sœur, Émilie, cette manipulatrice née, avait fouillé dans mes affaires lors d'une visite surprise. Elle qui vivait au crochet de son mari infidèle, voyait en moi une bouée de sauvetage. À l'intérieur, une tempête rageait. Pourquoi moi? Pourquoi avais-je accepté de gommer les dettes de la famille sans un mot? Année après année, j'avais payé les études de mes neveux, réparé la maison de ma mère, même couvert les frasques d'Émilie sans qu'il sache. Et maintenant, cette trahison. Alexandre, tu dois nous aider, a lancé ma mère, les larmes aux yeux, comme si c'était une évidence. Mon frère cadet, Julien, a hoché la tête, son regard calculateur me transperçant. Il ne savait pas que j'avais déjà sacrifié ma vie pour eux. Je me suis levé, la gorge serrée. C'est mon argent, ai-je murmuré. Mais ils ont ri, comme si j'étais un égoïste. Émilie a ajouté, pense à nous, à la famille. Famille, ce mot me brûlait désormais. Dans ma tête, les souvenirs affluaient, l'enfance à Lyon, où j'étais le pilier, le responsable, couvrant les mensonges d'Émilie pour la protéger. Elle m'avait promis fidélité éternelle. Mensonge. La soirée s'est envenimée. Julien a proposé un partage équitable, arguant que père aurait voulu cela. Ma mère a pleuré, me culpabilisant, tu es le plus fort. Alexandre. Sauve-nous. Sauver? J'avais déjà sauvé Émilie d'une accusation de vol il y a 10 ans, en prenant la faute sur moi. J'avais perdu un emploi pour cela. Mais elle avait juré gratitude. À présent, cette ingratitude me rongeait. Pourquoi ne pas tout avouer? Leur dire que père m'avait choisi parce qu'il savait leur avidité? Non. Cela les briserait. Ou peut-être pas. Dans mon esprit, une voix susurrait, vengeance. Mais je l'ai étouffée. Pour l'instant. J'ai feint l'accord, promettant d'y réfléchir. Rentrer chez moi. Dans mon appartement haussmannien. Je n'ai pas dormi. Les murs semblaient se refermer. Étais-je faible, ou simplement humain? Piégé par l'amour filial? Le lendemain, les appels ont commencé. Émilie d'abord, frère. J'ai besoin de 500 000 € pour mon divorce. Puis Julien, ma start-up cool. Aide-moi. Ma mère, la maison tombe en ruine. Chacun réclamait sa part. Comme si mes millions étaient indus. Mon sang bouillonnait. J'avais bâti ma vie sur le silence. Et voilà qui la démantelait. À l'intérieur, le conflit grondait. Suis-je un monstre si je refuse? Ou un saint pour avoir tant donné? Père m'avait averti, la famille te dévorera si tu montres ta faiblesse. Il avait raison. Émilie, avec son sourire faux, m'avait trahi pour son gain. Je revoyais son visage enfantin, me suppliant autrefois. Mais maintenant, c'était une vipère. J'ai décidé de jouer le jeu. J'ai invité Émilie à déjeuner au café de Flore, feignant la compréhension. Elle est arrivée, radieuse, parlant de ses rêves. Merci, Alexandre. Tu es un ange. Ange? J'ai souri, masquant la rage. Dans ma tête, tu paieras. Mais pourquoi? Pour m'avoir exposé? Ou pour m'avoir forcé à voir la vérité? La conversation a viré. Elle a admis avoir fouillé, c'était pour ton bien. Tu gardes trop de secrets. Mon bien? Elle ignorait que je connaissais son secret à elle, l'affaire avec l'avocat de père, qui avait précipité sa mort. J'avais eu cela aussi. Pourquoi? Par pitié. Mais la pitié s'évaporait. Rentré. J'ai fouillé mes propres dossiers. Les preuves étaient là, Émilie avait détourné des fonds familiaux autrefois. J'avais couvert. À présent, une idée germait, la révélation. Mais pas encore. Je devais les laisser s'enfoncer. Le tourbillon intérieur m'étourdissait, trahison contre loyauté. Amour contre haine. Noël avait allumé la mèche. Les jours suivants, la pression montait comme une marée inexorable.
Émilie m'appelait sans cesse. Sa voix mielleuse masquant l'urgence. Alexandre. Signe les papiers pour le transfert. Julien envoyait des plans d'investissement. Ma mère des photos de la maison délabrée. Il me cernait. Invisible chaîne familiale. À l'intérieur. Je hurlais. Pourquoi moi? Toujours moi? J'avais sacrifié mes rêves pour eux. Pas de mariage. Pas d'enfant. Juste le travail et les secrets. Je me suis réfugié dans mon bureau. Entouré de blueprints inachevés. Architecte. J'avais conçu des bâtiments solides. Mais ma vie s'effritait. Père m'avait légué non seulement l'argent, mais le fardeau de sa méfiance. Émilie est imprudente. Julien faible. Ta mère aveugle. Avait-il dit. J'avais nié. Défendant l'unité. Erreur. Un soir, Émilie est venue chez moi. Les yeux rougis. J'ai tout perdu. Aide-moi. Elle a pleuré sur mon épaule, évoquant son enfance malheureuse. Mon cœur a flanché un instant, souvenir d'elle petite, me protégeant des colères paternelles. Mais la voix intérieure, mensonge. Elle te manipule. J'ai cédé un peu, lui donnant 10 000 euros. Pour te dépanner. Elle a souri. Victor years. Mais cela a attisé la flamme. Julien t'a appris. Et exigé pareil. Équité. Frère. Ma mère a suivi. Ils se liguaient, transformant l'amour en chantage. Dans ma tête, les doutes s'amplifiaient. Suis-je responsable de leur misère? Ou ai-je créé des monstres en les protégeant trop? Père avait raison, l'argent corrompt. J'ai commencé à creuser. J'ai engagé un détective privé. Discrètement. Les rapports arrivaient. Émilie mentait sur son divorce. Elle avait une liaison lucrative. Julien truquait ses comptes. Ma mère savait tout. Covrant. Trahison sur trahison. Mon estomac se nouait. J'avais pris la faute pour Émilie autrefois. Ruinant ma reputation. Et eux, Ingrats. La Rainbow Night. plus intense. Pourquoi ne pas tout brûler? Révéler leurs secrets? Mais la loyauté résiduelle me retenait. J'ai feint la coopération. Signant de faux documents. Émilie jubilait, tu es le meilleur. À l'intérieur. Je complotais, les laisser croire à la victoire. Puis frapper. Un déjeuner familial à Lyon a tourné au vinaigre. Ils ont discuté du partage. Comme si j'étais absent. Alexandre paiera. Disait-il. Mon silence les encourageait. Dans mon esprit, vous me sous-estimez. J'ai souri. Masquant le tourment. Étais-je devenu comme eux? Calculator. Le détective a révélé plus. Émilie avait volé père avant sa mort. J'avais soupçonné. Mais nié. Maintenant. La preuve. Mon cœur saignait, elle avait accéléré son déclin. Vengeance. Oui. Mais comment? Sans me salir. Les nuits étaient hantées. Je me réveillais en sueur. Imaginant des scénarios, les déshériter. Les exposer. L'amour filial se muait en haine. Père m'avait choisi pour une raison, ma force. Je devais l'honorer. Émilie a poussé plus loin. Elle a menacé de médiatiser si je refusais. Pense à ta réputation. Ironie, j'avais protégé la sienne. La fureur m'envahissait. Plus profonde. Je preparai ma riposte. Le cœur lourd de conflit. La trahison d'Émilie me consumait désormais comme un feu intérieur inextinguible. Elle avait non seulement révélé mon secret, mais orchestré une campagne de culpabilisation. Tu nous dois ça. Répétait-elle. Julien et ma mère acquiesçaient. Leurs regards accusateurs me perçant. À l'intérieur. Un ouragan. Pourquoi avais-je enduré tant de sacrifices? Pour une famille qui me voyait comme un guichet automatique, j'ai accéléré mes investigations. Le détective a déniché des emails. Émilie complotait avec Julien pour me spolier légalement. Ma mère savait. Triple trahison. Mon âme hurlait, assez. J'avais gommé leurs erreurs. Pris leurs fautes, comme cette accusation de fraude que j'avais endossée pour Émilie. Perdant amis et opportunités. Et eux, ils tramaient ma chute. Un appel nocturne d'Émilie, transfère l'argent demain. Où je parle à la presse. Sa voix froide. Sans remords. Dans ma tête, tu as tué père avec tes vols. Je l'ai calmé. Promettant. Mais le plan germait, les piégeait dans leur avidité. Je les ai invités à Paris. Prétextant une réunion notariale. Ils sont arrivés. Excites. Emily Rayonate. Julian calculate. Ma mère pleurait de joie. J'ai servi du vin. Masquant mon dégoût. À table. Ils ont signé des documents au faux. Bien sûr.
liant leur dette à mes conditions. Ils n'ont rien vu. À l'intérieur. Le conflit rageait plus fort, vengeance ou pardon. Pardonner reviendrait à me trahir moi-même. Père m'avait averti. Je revoyais son visage émacié, protège-toi d'abord. J'avais ignoré. Erreur fatale. Le lendemain. Émilie a exigé plus. J'ai des dettes cachées. Révélation, elle jouait. Père des gros. Julien pareil. Ma mère couvrait. La rage m'aveuglait. J'ai confronté Émilie seule, je sais pour père. Elle a blêmi. Nié. Puis admis, c'était un accident. Accident, elle l'avait saigné financièrement. Elle a pleuré. Supplié, ne dis rien. Comme jadis. Quand je l'avais sauvée. Mais maintenant. La pitié était morte. Tu paieras. Ai-je pensé. Le tourment intérieur s'intensifiait. Suis-je un vengeur ou un bourreau? J'ai lancé la phase 2, des fuites anonymes à leurs créanciers. Les appels affluaient chez eux. Panique. Ils me suppliaient. Émilie, sauve-moi encore. Irony cruel. Dans mon esprit, non. La tensión montait. Ou hambre. Ils se déchiraient entre eux. M'accusant. Julien a crié, c'est ta faute. Alexandre. Ma faute? Pour avoir été trop généreux? Le cœur serré. Je préparais le coup final. Les émotions bouillonnaient. Plus sombres. L'abîme s'ouvrait en moi. Un vide empli de rage et de regrets accumulés. Emily. Julien. Ma mère, leur trahison superposée me hantait. Écho d'une vie de sacrifice vain. Pourquoi avais-je porté leur croix? Pour l'illusion d'une famille unie? À présent. Cette illusion volait en éclats. Me laissant nu face à ma propre noirceur. Les fuites ont porté fruit. Créanciers harcelaient Émilie. Menacant saisi. Elle m'a imploré. En larmes, frère. Je t'en prie. Son visage déformé par la peur ravivait des souvenirs douloureux, elle enfant. Vulnerable. Mais la voix intérieure, elle t'a poignardé. J'ai refusé. Freudment. Julien a suivi. Furieux, tu nous détruis. Non. Il s'autodétruisait. Ma mère a appelé. Voix brisée, comment peux-tu? Comment? Après avoir su leur complot, le conflit intérieur m'écartelait, loyauté résiduelle contre justice implacable. J'ai révélé partiellement, à Julien. Les vols d'Émilie, à ma mère. Les fraudes de Julien. Ils se sont tournés les uns contre les autres. Comme prévu. Emilie m'a confronté, tu es un monstre. Monstre? Elle qui avait précipité la mort de père? La haine suintait. Plus viscérale. Dans la solitude de mon appartement. Les nuits étaient un calvaire. Je questionnais. Ai-je droit à cette vengeance? Ou suis-je pire qu'eux? Père m'avait légué l'argent pour protéger. Pas punir. Mais protéger de quoi? D'eux-mêmes. Émilie a tenté un coup. Elle a contacté un avocat pour contester l'héritage. Preuves de manipulation. Clamait-elle. Ironie, j'avais les siennes. J'ai contre-attaqué. Envoyant des dossiers anonymes. Son avocat a fui. Elle a craqué. Avouant tout, j'étais jalouse de toi. Jealous? De mon silence. De ma force, le tourment s'amplifiait. Sombre. Julien a perdu sa start-up. Ma mère sa maison. Il me haïssait. À l'intérieur, triomphe amer mêlé à culpabilité. Étais-je libéré, ou enchaîné à ma rancune? La haute trame se nouait, un dîner final. Ils vinrent. Brises. Émilie murmura, pardonne-nous. Mais le pardon? Epwis. Les émotions débordaient. Plus intenses. Un océan de douleur. La vengeance consumait mon âme. Un poison doux amer qui m'engloutissait entier. Chaque regard accusateur d'Émilie. Chaque pleur de ma mère. Chaque cri de Julien attisait le feu. Pourquoi avais-je attendu si longtemps? Pour préserver une façade craquelée? À présent. Les masques tombaient. Révélant la laideur familiale. Emily. Acculé. Tenta le suicide, une pilule. Un appel dramatique. À l'hôpital. Elle murmura, c'est ta faute. Ma faute? Pour avoir cessé de payer ses vices? Le choc me terrassa, amour fraternel résiduel contre haine justifiée. J'ai payé les soins. Mais pas plus. Julien riposta, il vola des documents chez moi. Tentant chantage. Je l'ai piégé. Appelant la police. Arrêté. Il hurla, traitre. Traitor? Lui qui complotait ma ruine, ma mère. Effondré. Me renia, tu n'es plus mon fils. Le coup porta. Déchirant mon cœur. À l'intérieur.
L'ouragan culminait. Regret. Rage. Desespoir entre meals. Père m'avait-il voulu ainsi? Vengeur impitoyable. Ou protecteur clément? Les nuits étaient des abysses. Hantés par leurs visages déformés. Emily sorted. Brisé. Mendiant pardon. Je t'aime. Frère. Amour? Mensonge ultime. J'ai révélé tout, ces vols à pair. Causant sa mort. Elle nia. Puis craqua. J'avais peur. Peur? De la pauvreté qu'elle infligeait aux autres? Le climax approchait, un procès familial. Que j'initiais pour clore. Témoignages de Kyrants. Emily avura. Julian pleura. Ma mère se tut. Le juge trancha, l'héritage mien. Mais dette partagée. Victoire? Vide. Les émotions submergeaient. Plus noir, ai-je détruit pour reconstruire? Ou simplement anéanti? Le twist germait, peut-être pardonnerai-je un jour. Mais pas maintenant. La douleur était trop vive. L'ultime trahison se révéla comme un coup de poignard final. Torsadé dans mon âme déjà lacérée. Emily. Julian. Ma mère, leurs aveux au procès n'étaient que façade. En secret, ils ourdissaient un dernier complot, falsifier des preuves pour m'accuser de fraude. Me faire porter leur crime. Le détective l'intercepta. Choc abyssal, même brisé. Il persistait. À l'intérieur. L'apothéose émotionnelle. Aine pure. Mêlé à un amour agonisant. Pourquoi? Pour l'argent qui les rongeait? Ou pour me punir d'avoir survécu? Père avait vu clair, ils te pailleront pour ta force. J'ai confronté Émilie une dernière fois. Dans un café pluvieux de Paris. Elle pleura, c'était pour survivre. Survivor. In me sacrifiant. Je révélai leur plan. Elle blêmit, comment sais-tu? Toujours sous-estimant. Le twist fatal, je leur offris un choix, pardon contre exil. Ou prison. Ils choisirent l'exil. Fuyant en province. Demunis. Ma mère murmura, adieu. Mon fils. Adieu, libération. Mais le tragicomique, des mois plus tard. Émilie revint. Enceinte. Clamant mon aide. Twist, l'enfant de son amant. Mais elle mentait sur la paternité. Je refusai. La renvoyant. Débat intérieur, ai-je eu raison? Ou suis-je cruel? La fin, je gardai l'argent. Fondant une œuvre caritative anonyme. Famille brisée. Mais moi? Reconstruct. Dans la solitude. Était-ce victoire ou tragédie? Le lecteur jugera. Mon cœur. Apaisé mais scarifié. Murmurate. Justice. Pourtant. Le doute persistait. Éternel.